барарын ааттарын эмиэ нэһилиэк дьоно киниэхэ бу уолтан дьэ чахчы киһи тахсар киһитэ диэн эмиэ суола арыллыбыта. Бүгүн мээнэ ахтыбаппын, кэпсэтиигэ ити эмиэ туһааннаах диэн эттим. Дьэ туран Ойуунускай бу биһиги суруйааччыбыт саха комиссиятын иннигэр бэйэтин оруолун, дьылҕатын анаабыт киһи буолан туран, ити эппитим курдук, оччотооҕу майгыны, сигилини өтөрү көрөр. Уонна бу халыыбар түһэрэргэ бары кыаҕын барытын уурбута. Ол курдук литература буоллун, ол курдук судаарыстыбаннас буоллун. Маҥнайгы букварбыт автора кимий? Ойуунускай. Маҥнайгы наркоммут үөрэх наркома кимий? Кини үрдүк дуоһунастарга үлэлээн баран, ити дуоһунаска эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Ол кэмнэргэ биһиэхэ бу сэллик ыарыы бөрүүкээбит кэмин утары хайдах курдук технологияны аҕалан биһиэхэ олохтоохтуннар бэркэ Театр. Тыыннааҕар театрга кини аатын биэрбиттэрэ. Бу буолар кини сүҥкэнэ, бу буолар кини улуута. Олоҥхо. Олоҥхоҕо киһи элбэҕи этиэн сөп эрээри, бу олоҥхону сурукка түһэрэн биһигини өлбөт үйэлээбитэ. Кини көмүс укулаата бу ЮНЕСКО-ҕа тахсарбытыгар улахан үрдэл буолбута. Науканы. Аны мин бүгүн бу сырдатыыбар ахтыам этэ. Таатта дьоно, Таатта эбэ хотун үөскээбит үөрэхтээх дьоннорбут бу Маппыайабыс оскуоланы туруорсар туругар маннык диэн этэр. Биһиэхэ бу Боотурускай улууска үөрэхтээхтэр олус аҕыйахтар. Ол кэннэ кини ахсааны этэр: икки сүүсчэкэ эрэ диэн санаан кэбиһин. Уонна туран биһиэхэ бу үөрэх наада диэн. Онон бу үөрэхтээх дьоннорбут тахсаннар биир бары тэҥҥэ күргүөмүнэн хааман киирэллэр. Онон Ойуунускай ити айымньытыгар бэйэтэ этэрин курдук кини улуута тахсан иһэр уонна саҥа кэми арыйа турар. Ону бэйэтэ ону билбэт киһи буолуо дуо? Аатын ааттаныы, ырыан ылланыы диир. Онтон Ойуунускай хайдах курдук түннүктээх түрмэҕэ өлбүтүн, хайдах курдук кырдьыга тахсаары соҕурууттан утаарыллан кэлбитин, хайдах курдук олоҥхону суруйбут, саха олоҕун укулаатын, көмүс укулаатын оҥорбут киһи бу өлөр өлүүттэн куттаммыта буолуо дуу, куттамматаҕа буолуо дуу диэн санаа барыбытын таарыйар. Мин биир этим куттамматаҕа. Куттамматаҕа. Кини иһигэр саҥаран, кини оҥхолоон, кини туойан, кини хоһоон ааҕан, кини барытын оҥорбута бу кэлин барыта иһигирээн таҕыста. Ол курдук кини тыыннааҕар театрга аата ааттаммыт эбит буоллаҕына, бу билигин киирэн олорор сырдык тыыннаах муһуойбут театрдарбыт Дьокуускай куоракка киин куораппытыгар Тааттаҕа билигин өссө табылыннаҕына төрөөбүт Чөркөөҕөр тиийэ культура киинэ оҥоһуллуо турдаҕа. Онно этиэм этэ биири. Дьэ, өссө бу биһиги суорунан оллооммут Ойуунскайы үйэтиппит киһибит ити Чөкөөх муһуой норуот күнүнэн тутан ол үөрүүтүгэр кини кынаттанан Ойуунскай аатын үйэтитиигэ бу литературнай музей пуондата хаҥныырыгар экспозициятын биир ааптара буолан туран төһөлөөх элбэҕи оҥорбутай. Онтон дойдутугар тиийэн бу Чөкөөх музейыттан үктэллэнэн Чөркөөххө, төрөөбүт алааһыгар, Дэлбэрийбиккэ эмиэ муһуой тэрийэ сырыттаҕына, мин саҥа үөрэҕи бүтэрбит киһи тиийэн, хайдах үлэлиирин-хамсыырын көрөн, кини аттыгар буола сыттахпына, барахсаным. диэн хараҕын таһысыйар. Барахсаным сыыһа, бу Былатыанныын кэпсэтэр саҥата буолар. Ол курдук кини муҥуй уһаайба тэрийэн, аан бастакы биһи ыалдьыттарбытынан Казахстантан уһуйааччылар, олор ортолоругар Турсунай Разбаева, кэлин кини «Мин кэллим Тааттаҕа» диэн бу биһи уһуйааччыларбыт Урсуннаах тылыгар-өһүгэр көмөлөһөн кини ырыата билигин уостан түстэ. Дьонтон туран бу муһуойбутугар ааҕыылар буолан ыытыллар буолбуттара. Ол үгэскэ кубулуйан республикаҕа тиийэ барбыта. Оттон быйыл бу үбүлүөйдээх сылбытыгар бу ааҕыылары биһиги сөргүтэн, бүгүн манна мин наһаа долгуйабын, суруйааччылар союзтарын бары салайааччылара, биһиги бүттүү суруйааччыларбыт Ойуунскай суолунан бу суруйааччы союһугар үлэлииллэр үтүө дьоммут, учуонайдарбыт бары манна бааллар. Бу ааҕыылары үрдүк таһымҥа таһаарар кэмнэр эмиэ кэллилэр, үүннүлэр. Бүгүн биһиги кэпсэтиибитигэр итини хайаан да таарыйыахтаахпыт. Оттон доҕоттоор, бу Ойуунскай алааһыгар суруна моллоон Ойуунскай аатын үйэтитэр үлэтин кэмигэр Крымскай обсерваторияҕа Киҥкиниир киэҥ куйаарга саҥа быланыта аһыллан Ойуунскай аата иҥэриллибитэ. Онтон билигин биһи билэбит, тастан кэлэр дьоннор көтөр аалынан көтөн, көтөн түһэр сирдэрэ Ойуунскай аатын сүгэр. Мин итиннэ биири ахтыахпын баҕарабын. Бу биһи автономиябытын Ойуунскай туруорсар кэмигэр Омскайга тиийэн дакылаатыгар Саха сирин территориятын уонна культуратын олох туспа тутан кини чорботон туран этэр. Ол онно этэр Саха сирэ бэйэтэ некое обусловленное царство. Бу царствоҕа тастан киирэр киһи тыынар тыыннаах, бу дойдуну таптаабат буоллаҕына, кини өлөр өһөр дииллэр. Онон кырдьык даҕаны ол барыта биир илэ-бодо көстө турар, биһи дойдубутун, Сахабыт сирин кэлэр дьоннор, интэриэһиргиир дьоннор биһи дойдубутун онтон таптаабатахтарына, биһи дойдубут туһугар туруулаһан үтүөнү оҥорботохторуна хайдах буолалларын биһи бэйэбит сэрэйэбит эрэ. Онон бүгүҥҥү биһи көрсүһүүбүт саҥа кэми арыйар кэм диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон Иван Федорович Жогусов туһунан презентацияҕа ити көстөн ааста. Мин маннык сэмэйдик кэпсиим. Бүгүҥҥү биһирэппит Ойуунускай уонна Дьоҕуһап диэн тэҥҥэ тутан ити көрдөрдүм. Күргүөмүнэн тахсыбыт дьоннор бииртэн бииртэн биир ааттана туруохтарын сөп. Уйбаан Пудов дьоҥҥо Сохсоойук Пута уола дьиэлэринэҕэ төрөөбүт, биһиги биир дойдулаахпыт уонна манна биир бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Кини дьадаҥыга үөскээбитэ, үөрэнэр кыаҕа суох этэ. Ол эрэн ийэтинэн эһэтэ сыылынай буолан ыраас хааннаах этэ. Дьэ уонна туран бу Пута аҕата болуотунньук буолан оскуолаҕа уһаммыт үтүөлээх буолан учуутал киһи бэйэтэ тылланан бу Уйбааны үөрэттэрэ киллэр диэн үөрэммитим. Дьэ оттон кини бу билигин соҕуруу баран үөрэммитэ барыта биллэр. Ол курдук кини Курскай аатынан коммерческай иитии академиятын бүтэрбитэ. Онтон кэлэн бу институкка кэргэнинээн нуучча кыыһынаан учуутал идэлээх нуучча кыыһынаан үлэлээбиттэрэ. Уонна бу күннэргэ биир үтүө сураҕы эһиэхэ тиэрдэбин. Кини ыччаттары хаалларбыта. Кини төрөппүт уола Москва куоракка олорор уонна кини ахсааны уонна бу куйаар ситиминэн үлэни баһылаабыт идэлээх киһи буолар. Онтон 4-5 сыллааҕыта биһиэхэ Ойуунскай түмэлигэр Москваттан ыалдьыттар кэлэллэр диэн биһиги көрсүбүппүтүгэр Иван Пулев Жегусов ыччата буолан биэрдэ. Күн-күн харахтаах нуучча кыыһа бэйэтэ бэркэ билэр өбүгэлэрин уонна аймахтарын була охсон Иннокентий Степановичтаах оҕолору кытта аралдьыттаах кэллэ. Ахсаанньа бэрдэ эбит уонна Всероссийскай математическай улахан форума тэрийээччи. Уонна гимназиянан, Ытык Күөлүнэн сылдьан бары билим ситимин быспакка олорор. Онон бу күннэргэ биһиэхэ музейбытыгар сүрдээх элбэх материаллар Иван Павлович туһунан киирдилэр. Манна мин биири бэлиэтээн этиэм этэ Иван Павловичка. Кини бэйэтин автобиографиятыгар эппит «Мин биир эрэ статьялаахпын» диэн. Сөп. Аны ол статьята буолана «Просвещение Якутии за 10 лет» диэн. Онон буолан бу учуутал уонна наставник сылыгар бу ыстатыйа эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ, дьоммутугар-сэргэбитигэр дьүһүнэнэн, бодоҕунан тиийэрэ буолар үчүгэй буолуо этэ диэн этэбин. Дьоно буолан маннык. Биллэн туран, төһөлөөх элбэх киһи бу репрессия көлүөһэ эриллибитин бары бэркэ билэбит, сүрэхпит бааһа буолан, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ барытыгар тиийэр. Мин дьиэ кэргэммэр эмиэ, кэргэним Дьорҕоотоп Эльпидифор Егорович, Эльпидифор Игасов аатынан ааттаммыт. Кини аймахтара Дьорҕоотоптор бары эмиэ бу сэбиэскэй былаас туһугар биллэлэр, эмиэ репрессияҕа ким уонна тута ытыллыбыт дьоннордоох дьиэ кэргэн буолар. Ити курдук чөккөөххө хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ баар. Ону барытын Светлана Юрьевна туоһулуур, ону барытын бары билэҕит. Дьон олорон бүттүбүккэр этиэм этэ. Бу сымыйаҕа балыллан оччотооҕу үлэһит кылаас бааһынай бу олохтообут былааһыгар Тэрэпэчийэ ханна барыаҕай, ити көлүөһэ хайдах эргийэн кэлбитин биһиги бүгүн кэпсэппэппит. Онон ол да буоллар бу көлүөһэҕэ эриллиэхтэрин билэн туран, кылгас олохторугар элбэҕи да оҥорбуттар эбит. Онон мин түмүктүөм этэ, Ойуунускай бэйэтин тылынан Улуу кэми арыйыы кэмэ үүннэ. Ол барыта хас биирдиибиттэн, хас биирдии бэйэбиттэн тутулуктааҕа биллэр. Онон саҥа кэми арыйыаххайыҥ. Махтал. Билигин биһиги манна кэлэн олорор ыалдьыттарбытын кылгастык билиһиннэриэхпин баҕарабын. Платон Алексеевич Ойуунскай государственнай премия лауреаттара бүгүн ыалдьыт олороллор. Бу музей оттон хаһаайына Саха сирин народнай суруйааччыта, биһиги бары ытыктыыр суруйааччыбыт Николай Алексеевич Тутумов. Семен Андреевич Попов, Сэмэн Тумат. Ойуунскай бириэмийэтин лауреата. Онон Платон Алексеевич Ойуунскайы нууччалыы ааҕар киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт. 2016 сыллаахха «Молодая гвардия. Жизнь замечательных людей» диэн сериятыгар биһиги Ойуунскайбыт туһунан кинигэни суруйан таһаарбыт ытыктабыллаах Сидоров Олег Ильич. Лауреат государственной премии Ойуунского. Бу наһаа улахан үлэни оҥорбут дьоннор. Уонна оттон мин билигин маннык по списку бардым. Виталий Гаврильевич Власов биһиги биир дойдулаахпыт. Чөркөөххө уопсайынан илин эҥэргэ суох үчүгэй уол диэн киһи этэбит, убайбытын ытыктыыбыт. Кини атын көрүүлээх поэт быһыытынан билинэбит уонна оттон Саха сирин рок музыкатын аҕата диэн билинэбит. Ытыстыһа. Гаврил Гаврильевич Андросов бу биһиги литературнай Чолбон журналбыт бас редактора. Бары билэҕит. Анна Семен Афанасьевич Протодьяконов филологическай наука кандидата, судаарыстыбаннас ветераннарын, судаарыстыбаннас ветераннарын председателэ, эмиэ биһиги чөркөөхпүт диэн кытталлаах киһитэ. Аржаков Михаил Геннадьевич, Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Государственность музейын директора, Чөркөөх. Жемусов Геннадий Степанович билэллэр да? Так. Борисова Альбина Андриановна, биллиилээх тылбаасчыт, кини Платон Алексеевич Ойуунускай улахан үлэлэрин тылбаастаабыта Улуу Кудаҥсаны, Александр Македонскайы, Соломон Муударыйы. 1974 сыллаахха Семен Петрович Данилов инициативатынан литературнай институкка спецзакаһынан баран үөрэнэн кэлбит талааннаах биһиги тылбаасчыттарбыт. Олох итиннэр охсуна Бу кини Платон Алексеевич Ойуунускай айымньытын нууччалыы тыллаах дьоннорго тириэрдии диэн олус улахан дьыала. Уонна билигин биһиэхэ Ханна Ага. Прошу прощения. Степан Ефремович Савхамалга. Эри бүгүн бүгүн бары бу Платон Алексеевич Ойуунускай, Иван Павлович Шерстов тэрээһинигэр кэлбит киһини буолбатах. Мин маны тиэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги этэбит бүгүн итинник пединститутка Иван Павлович Шерстов бу бастакы пединституту төрүттээбит киһилиибит, бастакы директора диибит. Ол гынан баран кини самый улахан үлэтин ыыппыта ликвидация безграмотности диэн. Онно олох улахан фронтальнай үлэлэр барбыттар. Холобура, 25 сыллаахха начальнай оскуолаҕа 5 тыһыынчаттан тахса эрэ оҕо үөрэнэр эбит буоллаҕына, 31 сылга 10 сылынан 37 тыһыынча буолбута. Разница в 35 тысяч. Ити барыта хара үлэттэн тахсар этэ. Холобура, кини, кинини Иван Павлович Жегусову бу пединституту тэрийэргэ уполномоченнайынан 33 сыллаахха анаабыттара. Биир сылынан пединститут арыллыбыта. Онно кини бастакы наборга оҕолору мунньан туран маннык диэн тыатырыгар маннык диэн эппит Эһиги бастакыларгыт, аҕыйаххыт. Ол гынан баран кэм-кэрдии аастаҕына, бу биһиги пединституппут улахан үөрэх тэрилтэтэ буолуоҕа диэн. Икки эрэ факультеттаах пединститут физико-математическай уонна историческай этэ. Онон оттон билигин биһиги өссө даҕаны кэпсэтии аана арыллан иһэр, но хайаан даҕаны регламеммын ыытар киһи быһыытынан этиэхтээхпин. Икки аҥаар чааска бүтү бүттүөхтээхпит, онтон үс чаастан Азия кинотеатрга бу эмиэ чөкөөхпүт күннэрэ салҕанан бара турар, онно Кирэни көрбүт диэн Любовь Борисова киинэтин көрүү буолар. Ол кэнниттэн чөкөөхтөр кэнсиэрдэрэ, торжественный час мантан киһи биир тэрээһин элбэх. Онон убаастабыллаах Тыл этээччилэр регламены баһаалыста 5 мүнүүтэ курдук тутуһаргыт буоллар диэн көрдөһүөхпүт. Уонна билигин Николай Алексеевич дьиэ хаһаайына бастакы микрофону Нина Валерьевна. Бу олус наадалаах тэрээһин уонна бу биһиги олохпут кэммит эмиэ элбэх уларыйыылар киирэн киирбит уонна киирэн эрэр кэмнэрэ. Онно мин этиэхпин баҕарабын бу билигин бу кэмигэр туох диэн этэн эрэрбит эһиги кэлэр кэми үстүөххэ диэн кэлэр үбүлүөйдэрэ кэлэр өйү-санааны буолбат да. Ону баҕана олохпут биллэн турар оннун буола илик билигин. Тоҕо диэтэххэ киһи барыта итэҕэйэр билигин үһүгэскэ былаастыыллыбыта диэн уонна бу 30 сыл устата атын былааска олоробут, буржуазнай. Ону ол иннэ-кэннэ биллибэт. Ол гына ити биир төрүт боппуруос буолар. Ону наһаа улаханнык бүдүрүйдээбэккэ биһиги ол тугу көрүөхтээхпит? Ис дьиҥэ. Ис дьиҥ буолла туох диэн буолла? Билигин общественнай өй-санаа бүтүннүүтэ бу сэбиэскэй былаас кырдьыга төннүөхтээх. Инньэ дииллэр наһаа улахан үөрэхтээхтэр, наһаа улахан чинчийиини ыыппыт дьоннор син биир бу төннөр диэн. Итини биһи оҥоруох төннүө эрэ төннүмүө эрэ ону биһи билбэппит, ол гынан баран ити биир узловой боппуруос буолар. Ойуунускай бу история алҕаһын алҕаһыгар кыттан кини түбэскэ былааһын охсубута дуу эбэтэр бу дьиҥнээх дьиҥнээх киһи аймах кэскилэ дуу диэн. Ону билигин этэр күчүмэҕэй. Ону наһаа нөҥүө барбакка, наһаа итини боппуруоһу туруорбакка искитигэр просто санаан кэбиһиҥ. Мин холобура бэйэбин кытта критически сананар баар киһи. Онон баҕар отсталай буолуом, хаалынньаҥ буолуом, ол гынан баран олох сэбиэскэй былаас, сэбиэскэй система син биир төннүө диэн олох итэҕэйэбин. Инньэ диэн итэҕэйдэххинэ, ону балтаччы аһаҕастык эттэххинэ, бу бүгүҥҥү кэми олоҕу кытары конфликт, бу конфликт арааһа сүрдээҕэ быһыылаах. Ити мин тылларбын оннук наһаа элбэх буоллаҕа. Хас биирдии киһи бэйэтин таамтарар буоллаҕына хараап буолуо. Оттон дьаранаах дьоннор туоҕа да суох дьоннор буоллаҕына дьэ бэйэлэрин Ону Ойуунускайы сыаналааһыҥҥа саамай биир узловой боппуруос буолар Аммосовы Ойуунускайы сыаналааһын. Уонна историяны кубулдьутуу наһаа улахан Туох наһаа информационнай технология диэн туохха ордук туһалааҕый диэн дьону оболванивайдыыллар. Наһаа элбэх дойдуга ол көстөн турара балыйан. Көстөн турара кубулдьутан олох тиэрэ эргитэн таһаарар. Ол буоллаҕына хапыталыыстар инньэ гыналлар диэн киһи мэккиһиэҕин. Дьэ дьикти аан дойду сүрүн өттө барыта ылар. Ону биһи испитигэр толкуйдуох тустаахпыт. Уонна бу Ойуунускай кырдьыга Ойуунускай аата итини кытта сибээстээҕин ону биһи Испитигэр толкуйдуох тустаах. Туох сотору этиэ-этиэ сууттаһа-сууттаһа сэбиэскэй системаҕа киирэн Биһиги не обязательно ылыахтаахпыт. Экономика барытын туох барыта харчы дьаһайар. Ити билигин Украинаны кытта сэриибит барыта харчы. Сэриигэ иһиллэр наһаа улахан элбэх харчы долларынан. Барыта карточка түһэр, уонна өстөөхтүн даҕаны, бэйиҥҥин даҕаны карточка була киирдэ. Ким ону туохтуоҕай? Очень да зависимо. Дьиҥнэр булаанньыгар да туох эрэ идея, туох да идея буол, идеялара харчы. Туох идея кэлиэй? Фашистскай символиканы олох открыто тутта сылдьаллар, туохтарыгар суруна сылдьаллар, онтон тугу буоллаҕына, Арассыыйаны буоллаҕына фашистар. Турция или Кубу бэйэлэрэ фашистскай символика тутта сылдьаллар, нууччалаахтарын фашистар, оккупаннар. Онон олох буотун киһи тугу даҕаны киһи баара быһаарбат сүрдээх буккуур кэмигэр олорор. Ол гынан баран бу хата мин саам тухары сэриини ойбут киһи сэрииттэн аһаатаннар олорор киһи бу сэрии буолбута наһаа үчүгэй сэрии буолбатах буолан үөрээх буолуо этэ. Онон хата бу сэрии буолан кырдьык таххан эрэр. Оҕону, оҕолорбутун олох атын системаҕа кэлэрин эрэллэр дии. Уол буолаҕын дуу, кыыс буолаҕын дуу диэн ыйытар. Бу иитэн буолбатах төрдөхтөр. Кыыс оҕолоннум диэбитин хас эрэ сааһыгар тиийэн ыйыталлар. Эн уол буолаҕын дуу, кыыс буолаҕын. Ону эн боттоххо буоллаҕына улахан олох судебнай буолар. Маны боттоххо. Оҕо кырдьыгынан оннук диэн баар эбит да Оннук дьону кытта биһиги дьэ бииргэ олоробут сээппиппин. Онон мин ити хаамай төрүт боппуруос ити ол гынан баран наһаа биллэн турар утуйааччылардаабакка тиийэҕин туохтаах. Уоннаттан Историябыт көстөн турара туохха билигин ити Олег Гаврильевич этиэҕэ. Ойуунускай председателлээбитэ киһи барыта билэр курдук, биллэр курдук. Документ баар. Ол гынан баран тут же бастакы председателлээх киһи ааттыыр. Олох көстөр. Ону билиэм оҕолор. Ону итини олох кыраҕатык сытыаххытын наада. Итинник бытаххайдартан улахан тобурутуулар буолуохтара. Онно. Уонна Ойуунускай наһаа улахан нэһилиэстибэлээх барат гынан уонна бу нэһилиэстибэтин олох таба өйдүүргэ. Урут бу нэһилиэстибэ кэмҥэ наар били туох коммунистическай хоһооннорунан түмүктэтэн кээһэллэр этэ. Ойуунускай дьиҥнээх айымньыларын. Оттон билигин былаана төһө даҕаны ити уларыйыы кэллэ диир буолан баран билигин кинини дьиҥнээхтик үөрэтэр кэм эмиэ кэллэ. Олох гениальнай суруйааччы. Уонна олох эрдэттэн барытын өтө көрөр. Мин холобура кини Александр Македонскайы суруйбатаҕа буоллар, Солон оҕонньору суруйбатаҕа буоллар, мин Чыҥыс Хааны хантан ыламмын Кэбээйи түгэҕиттэн тоҕо иһэн баран ону суруйуом буолуо. Ону барытын олох разработкалаан барытын иһитинтэн оҥорон. Мировой проблеманы биһи сахалар даҕаны толкуйдуохпутун сөп диэн тугу барытын ылан ити бэйэбин түһэн ылам. Онон итиниэхэ диэри литература сайдар кэскилин барытын уонна ити олоххо тиийэ, онтон олоҥхоҕут буоллаҕына дьэ билигин эстрада оҥорон эрэҕит быһыылаах ини. Туох кырдьаҕас киһи туругар киирэр диэн баар. Кыаммат буоллаҕына оччоҕуна наар дьэ сексуальнай буолуо. Ону теманы көрдөрөр. Ону буоллаҕына бу олоҥхо баар диэри олоҥхо барыта сир. Хатамат буолар. Наам буолуохтаах. Итини барытын эмиэ барыта тус-туһунан барыта кэмнээх, кэмнээх диэн. Манна этиллибит олох барыта фиксацияланар, бу сүбэ саргы мунньаҕын курдук бүгүн биһиги түбэт Уонна оттон ити Билигин функциональный процесс актуализации художественных произведений диэн буола турар диэн чинчийээччилэр. Ол аата холобура урут айыллыбыт айымньылар бүгүҥҥү аныгы олох идеяларыгар сөп түбэһэллэрин дуу, сөп түбэспэттэрин дуу туһунан быһаарсыы буолбакка эрэ, мин бүгүҥҥү санаабын урут айыллыбыт айымньылар дакаастабыл курдук туттарбар наадалар дуо диэн. Оннук биһиэхэ уруккуттан холобура урут сурунан хаалбыт айымньылар билигин тиийэн кэллилэр. Ханнык эрэ оннук үйэ быыһыгар хаалар диэбит курдук, онтон холобура Өксөкүлээх ордугун хаһан даҕаны саха алааһын тухары баар буола турар айымньыларын курдук холобура Ойуунускай улуу художествота баар буола турар курдук ити актуализация художественного творчества диэн дьиэ билигин сытыытык туран эрэр. Мин Иван Алексеевич Типпититтэн наһаа ыарахан кэмҥэ олоробут диэн, уустук кэмҥэ олоробут диэн эппитин оттон, конечно, биһи бары өйдүүбүт. Оттон ол гынан баран, бу Ойуунускайдаах олорбут кэмнэрэ хайдах кэмэтэй? Балаҕаҥҥа олордохпуна, аттаах дьоннор кэлэллэр кыһыллар үһү. Өлүмээри кыһылбын диигин. Онтон эмиэ кэллэр атын аттаах дьоннор үрүҥнэр, өлүмээри үрүҥмүн диигин. Оннук подчас не определишь, правда или ложь диэн нууччалар эппиттэрин курдук. Мин билигин Так, прошу прощения. Ага. Олег Гаврильевичка микрофону биэрэбин. Кини булата бу «Жизнь замечательных людей» туһунан суруйбута эрэ буолбатах. Платон Алексеев, Платон Ойунский, «Пылающий камень сатаны». Ону буола бу биһиги бу чөркөөхтөр бу юбилейнай тэрээһиннэрбитигэр ыытыахпыт иннинэ бары ааҕыахтаахпыт саҥаттан. Олег Ильич, саҥаттан впечатление диэн баар. Бу кинигэлэри биһи олох просто атын саҥаттан ааҕыахтаахпыт. Истибитинэн сылдьыы диэн баар кистэл буолбатах. Биир төһө баҕарар Ойуунускай улуу диэн этиэхтиир сөп, тоҕо улуутун бу кинилэр көрдөрөллөр. Холобура бу Варвара Васильевна Окорокова кинигэтэ баар Ойуунускай диэн. Бүгүн же библиотекаттан ылабыт диэн. Аахпыт буоллахпытына саҥаттан ааҕабыт диэн. Олег Ильич кинигэтин бу концепция ананна. Это не просто жизнеописание, здесь присутствует концепция. Саҥаттан ылан ылабыт. Аны Иван Павлович Шебусов туһунан эмиэ бүгүн олох бу манна суруна кэлбитим. Дивистан Шебусов барыбытын үөрэппитэ. Учууталбыт диэн. Кини буолана 30 сыллар ааннарын сэгэттэххэ диэн кинигэлээх. Ол кинигэтин эмиэ ылабыт уонна эмиэ сүтүөхтэн барааҕабыт. Иван Павлович Шебусов туһунан бу кини абаҕатыгар манна төннүбүтэ. Үрдүк үөрэх акылаатын түһэрбит абаҕам Иван Павлович Шебусов үтүө аатыгар аныыбын диэн турар. Манна наһаа элбэх архивнай материаллар киирбиттэрэ, хаартыскалар бааллар, бастакы студеннар преподавателлэр ахтыылара бааллар. Онон Иван Павлович Шебусов «Очерки, заметки о времени и жизни» диэн кинигэ 2016 сыллаахха бэлэмин кэлэн тахсыбыта. Бу Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет издательствотыгар биэс бастаах кинигэ приложениелардаах, онно Иван Павлович үлэлэрэ уонна кини туһунан туохтар материаллар киирбиттэрэ. Холобура, Иван Павлович Жегусов биир да статьялаахпыт диэн кини мээнэ этэр. На самом деле кини методическай пособиелар ааптардара, холобура, научнай статьялардаах ини. Олортон итинник дьоннорбутун киэҥ араҥаҕа таһаарар дьоннорбутун суруйааччыларбыт Олег Ильич биэриэхчэ бэрбэппин телефонун дьиҥэ гыммат. Махтал. Мин буолан Николай Алексеевич этэн ааста дии. Совнарком бастакы председателэ диэн боппуруоска ити кэлин Исидор Никифорович Барахов туһунан кинигэ тахсыбытын кэннэ итинник ыйытыылар үөскүүр буолбуттарыттан киһи күлэр да дьиксинэр даҕаны. Тоҕо диэтэххэ биһи историябытын ыла көрөр буоллахха, Платон Алексеевич Ойуунускай Совнарком бастакы председателэ буолара барытыгар историческай кинигэ барытыгар баар. Ону ити дьэ чуолкайдаан иһин курдук суруйууну олох сыыһа уонна легитимнэй, нелегитимнэй диэн тыл оччоҕуна оччотугар ол советскай былаас ол Октябрьскай революция переворот эмиэ легитимнэй да нелегитимнэй да вопрос туран тахсара диэн ити олох сыыһа диэн уонна Совнарком 1922 сыл муус устар сүүрбэ күнүнээҕи уурааҕынан ВЦИ президиумун уурааҕынан тэриллэн турар Совнаркоммут. Ол кэнниттэн биллэн турар биһиэхэ манна республикаҕа тэрээһин үлэлэр бараннар ревком, Совнарком функциятын толорорго ыйыллар уонна Платон Алексеевич ревком председателэ, Совнарком председателэ буолбута чахчы инньэ олох саарбаҕалыы сатаммат. Онтон биллэн турар били ахсынньыга, тохсунньуга буолбут сийиэскэ саҥаттан талыы буолар. Ол туһа туспа, онтон ити тыһыттан 22 сыл устатын тухары Платон Алексеевич председатель быһыытынан уонна ити сийиэскэ кини эмиэ отчуоттуур. Уонна биһиги тыллары билэбит, хаһыаттарга барытыгар хаһыакка тахсыбыт эмиэ туох докумуон быһыытынан сыаналанар. Бу Платон Алексеевич Сосановскай председателэ этэ диэн. Онтон күһүн Максим Кирович Аммосовтаах бу Платон Алексеевиһы ыалдьар диэн уоппуска биэрэллэр. Ол кэмҥэ Исидор Никифорович солбуйар, солбуйааччы быһыытынан сылдьар уонна кини тыл били ревкомҥа эмиэ солбуйааччы этэ. Платон Алексеевич тоҕо итинник дьону буккуйан олох сыыһа уонна улахан оннук мөккүөр хаһан да турбат этэ мин историктар ортолоругар история Якутии инники да тахсыбыты бу хаҥа да тугулаан көрдөххө бардыгар бастакы председатель Платон Алексеевич диэн сылдьар ити академическай чинчийэр туох уонна мин холобура итинэн Сиэттэрэн бу Илин сурунаалга сахалыы ити кэм туһунан маннык таһааттым сахалыы бу ааспыт сыл иккис нүөмэригэр уонна манна бу Хаһыаттарга тахсыбыт ыстатыйалары эмиэ киллэрдим. Оччотугар бу Платон Алексеевич кырдьык биһиги Совнаркомун салайааччыта этэ диэн. Онон мин санаабар бу бүгүҥҥү көрсүһүүттэн эрэ буолбакка да уопсайынан биһиги Платон Алексеевич туһунан өссө дьоҥҥо киэҥник кэпсээн сырдатан иһиэхтээхпит кини государственнай үлэтин уонна ити Таатта улууһа үчүгэйдик таһаарбыт хронологиятын ити барыта баар. Ону били дьоҥҥо баҕар тиийбэтэ буолуо. Дьиҥинэн барыта баар, ону киһи туохтан сомнение буолуохтааҕын ити итиннэ өссө күүскэ үлэлиэххэ наада. Бары бу сайын, күһүн Платон Алексеевич юбилейын көрсө уонна ити кини айымньыларын эмиэ дьоҥҥо, оҕолорго литературнай өссө күүскэ туруохха наада. Ити оттон коллегабыт суруйдаҕа дии Алексей Амбросьев онно Платон Алексеевич Дьулуйан Ньургун Баатырын эпиграф курдук туттубут уонна аахтаран ыыппатах. Дьэ, дьикти эмиэ буолуохха эбитэ буолла. Уонна спорткаҕа Державин тылбааһа диэннэ. Оттон Державин тугу тылбаастаата? Платон Алексеевич Дьулуйан Ньургун Баатырын. Онон ити кинигэ кини кытары тахсан хаалбыта мин наар биһиэхэ улахан сирэ курдук сыаналаныахтаах диэн икки момент. Онон мин иккибин кини кылгастык түмүктүүм уонна бу илин сурунаалы Таатталарга туттарыам этэ. Икки нүөмэр баар, чиркээхтэргэ просто баар уонна бу Суйтан тахсыбыта дьоҥҥо ситиһиэлик уонна манна куорат дьоно иһин буолуохтара буолла. Туттардым. Семен Андреевич, эн удьаратын остуолун кэлэн кэлиэхпит Так ведь? Ага. Байыаннай туһунан политическай теманы кытта баар буолуохтара. Ол улуу сокуонун быһыытынан араас оонньоон баар. Ол онон биһиги көлүөнэ сүрдээх эппиэттээх билээччибит. Ойуунускай көнөтүн дьонун сыдьааннара буолабыт, оҕолоро буолабыт. Онон биһиги Ойуунускайга туох биһирэхтэрин хаалбытын, тугу дьон билиэн билиэн сөбүн ону тоһоҕолоон хаалбыт. Уонна ол улуу доктордар мөҕүлү туруохтара, олох сокуон быһыытынан уонна уларыммыттара. Бэйэ кытыгытын бэйэ таһаарынан, бэйэ кытыгытын бэйэ көмүскээн ол буолара. Дьэ, мен Мин туох тугу киллэрдэ болтуй Союзайга киһитэ таах дьон барыттан ыйытыым иһэ. Сэмэн тыла эһиэхэ суруйааччы быһыытынан тугунан көмөлөстө боппуруоһа биир билэр киһи баар. Суох. Суох буолбут дьэ. Бары ол быраабына билэр ини. Тугуй диэ? Болтуй Союзга 37 аллаах. Саха иһигэр бүтэһик үлэлээһинигэр 36-7 саҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри Саха центрын тугу таһаарбытын ол суолун ииһин ирдээһинин кинигэ билэтэ. Итини мин эрэ оҥордум. Ким да оҥорбото. Туһа буолбатах да? Туһа эттэ. Аны туран Владимир Союзскай 36 сыллаахха, 37 сыллардаахха 4 уонна айымньытын Москваҕа таһаарыы корректураларын кимнээх көрбүттэрэй? Ол ким ол туһан сирдиэнньэ биэрдэ, мин биэрдим. Ол корректура хайдах оҥоһуллубуттарай, кимнээх аахпыттарай? Ол корректуралар эдэр дьоннор Ойуунускай аата көмүллүбүтүн кэннэ ханна дьаһайбыттарай? Бэйэлэрин петерическэй сыалларын хатта толорбутун туһунан эппиэти мин эйиэхэ быһыыга Онон онно туран биир суругар ыйыттым. Владимир Ойуунускай Архангельскайга көскө сылдьар тугуй? Ис баҕалта элбэх буолла. Мин онтон үс кайан кэпсии кыаҕа олох Владимир Ойуунускай Аппаанкайга олордоҕуна Анабыйга Саппаганапка ойуунку суруйбут суругун аамман диэн Билин мин арай көрсөбөттөҕүм мин улахан кэлэн миэхэ аадырыстаан оннук сүбэтэ билсэххинэ бу тоҕооһун суруйбутун Оттон Ойуунускай убайыгар оннугу оҥорбута. Ити элэх элбэх этэ. Ол суругунан таҕыста. Ону таһынан Владимир Ойуунускайы киһи улахан өҥөлөөх дьоно. Владимир Ойуунускай хаалбыт Биһи учууталлары биһи хаалбыт тэнниттэрэ Ойуунускай хаалар. Истиэхэтин баҕардахпытына. Чөркөөхтөөх быдан туһалаах, билэн улахан дьоҥноҕо дьоҥҥо биһи олорбут. Биһи кыаһа боппоттор, кыыстара, кыыстара төрөөбүт дьахтар Ойуунускай кэлиҥҥи кэргэнэ буолан Ойуунускай хаалбыттар. Ол ама үтүө буолбатах үһү, өҥө буолбатах үһү, хааны тилитии. Олох киһи быста хаалбаттаах буолла. Ону тиһэ үһүйдүбүт. Дьол хааны иһэ төһө уһун туругурдан, төһө үчүгэйдик күлүмүрдэтэн, үтүө дьону оҥорон сылдьарга дьол иһи бэйэҕит айбыт Ол Биһи оҕолорун оҕорбукка хааны баар гынныбыт, ону дьэ төһө төһөлөөх дьон гына иитэн аалбаһан таһаарбытын бэйэҕит билэҕит. Аны туран кинигэҕэ аан манна диэтим 34 сыллаахха диссертациятын көмүскүөрүгэр Ойуунускай эппит тылын-өһүн көрбүт киһи ахтыы. Мин ити деталларынан убайым бэкэрэтин байыса сылдьабын. Манна ааҕан, онно Ойуунускай убай үлэлэр пресс кэннэ рекрутинг көрбүт уолаттар манна киирбит буруйдар бааллар. Ньурба маастар уруһуйдары Бу Ньурба маастар киириэхтээхтэр этэ. Инэн убайдара аата сабыллан хаалбытын кэннэ, баҕар, ба уруһуйдун түүтүн видео хаһыаттар буоллахтар. Убайдарын уруһуйан арыстаабыт. Уруһуйга да кими оҥорбутай? Норуота художник Петр Петрович Арамаахап Итини миэхэ. Уонна бу кинигэ аал бастаан. Биһиги ким даҕаны бу олорооччу тыллаах итэҕэйбэппин. Чэ ол баҕа сорооччу көрбүккүн буолуо эн буолуо. Эн таһаарбытын онно. Ойуунускай кинилэригэр түөрт прокурор, республика прокурордара оҥорбут протесттарын документальнай көрдөрүүтүн бөлүккэ кинигэ Үөрэн аһыахтара, биһи бары уһук буолуохпут. Барар сиргэ барыахпыт, кэлэр сиргэ кэлиэхпит. Ол гынан көлүөнэ-көлүөнэ сыаналаатын буоллаҕа. Көлүөнэ-көлүөнэ юристар атын атыны көрөр буолуохтара. Оттон Ойуунскай кэминээҕи юристар кинини реабилитациялааһыны хайдах көрбүттэрэй диэҥҥэ эппиэттиир ол прокуратура илдьэ баттаабыт докумуоннарын туһаннарын таһаарбыт. Тик көмө көмө дьаһал бэйэм. Оттон бу кинигэни тугу туруорсун Бу кинигэ буолла мин Ойуунскай культура общественнай тэрилтэлэри уопсастыбалары үөрэҕи сайыннарыы уопсастыба тэрийиигэ оруолун туһунан аан кинигэ. Биир да киһи биир да учуонай быһыытын туһунан эппэтилэр. Мин барыбын кэтээн, мин элбэх ааҕынным. Наһаа онно дириҥник толкуйдуубун. Ол гынан ол историктар билиҥҥи дьон эйэҕэс сылаҕы үлэлэрин ханна эрэ гынан толорор сибээстиир өттүгэр мин ылсыһабын. Мин кинилэри талбанаах дьон тура тардыстар наадыйбаппын аны Ол гынан манна тугу эттин диэтэхпинэ, Борисы 25 сыллаахха, 25 сыллаахха туркатаппыта. Массив Самосов Россия кыйыбыт наукаларыттан эспэдииссийэни көрдө. Саха сирин производственнай күүһүн күрэҕин сайыннарыыга үлэлээһин боппуруоһун көтөхпүт. Ол эспэдииссийэ тэрийиитин Амма Петр сүрүннээбитэ, ону ыытан хайдах туһаммыттара? Олус үчүгэй туһаммыттара. Саха Республикатын кэнники сайдыахтаах наукаларын төрүтүн ууруохтаах учуонайдарга сыһыаран эдэр дьону үөрэппитэ. Биологияҕа, патология эҥин оннунан Ол ол испэдииссийэ киһи буоллахтарына наһаа үчүгэйдик туһаммыттара. Ол академическай кыайыы. Ол онно ол онно манна инники Оттон дьэ бу кинигэ. Өссө көрбүккүт туһуга. Баҕайы дойдуну бары билээттин, дьэ ба. Бу бу ыһыах буоллаҕына, түөрт дьоно Сэрталлаахха кистээн Таатталар тоҕус сэргин туруораннар Ойуунскай аатын ыһыах ыспыттар. 405 сыллаахха от ыйын муннута сэттэ күнүгэр Национальнай дьиэлэригэр Саха литературатын боппуруоһун көрүүгэ анаан Силэспит үгүс үгэстик ыһын мунньаҕар убайбыт Суорун Омоллоон Исмаграфия киллэримэн дии-дии этэн, Ойуунускай биллэр кэмэ кэллэ диэн туруорсубутун хата манна хоболообуттар этэ. Хата ону ол оҕонньор эппит, манна хата ким олорор? Илья Егорович Винокуров буолан хата мөҕүллүбэккэ олороннук туохтаабакка мөҕүллүбэккэ хаалбытын иһин бэлиэтээбитэ. Аны ити курдук санаан көрдөххө, кыра-кыралаан биһиги Ойуунускайга туохтарбытын киллэртээн иһиэхпитин наада диэн. Бириэмэ ааһыаҕа. Мин билбилэрбин мэлдьэһэн сурукка хаалларыммын, ким эрэ кырдьаҕас киһилэрин хаалларбатын, көлөммүт итэ өлөн хаалыаҕа, мас сиринэн хаалыахпыт, ол кэнниттэн ситимнээн ылыыга олус. Бу биир докумуону үөрэтэрбитин барыта ыйытахпына көрбөтөх буолуохтаахпыт. Туоҕуй? Олох бары көрөөччү, биһиги таҥнайдьа Онно араара көрбөккө көрбөккө наһаа элбэх, мин хомойо көрөн сорох өттүн олус чычаастык чааһы тирээри буолан иһэр Отут икки сылах убайбыт саха тэрийэр кэмитиэтинэ кэмитиэтигэр саха көрүсүппүттэх Ол суруга 37 сэттис туомугар киллэрбитэ, киһигэ киллэрбиттэрэ. Бу сурукка кэккэлин эрэ Ойуунускай олоҥхолоругар, легендаларыгар историческай суруйууларга Мин саха норуотун норуот бэс этаабын кэргэннэрин бэйэм айымньыларбар, олоҥхолорбор суруйталаатым, киллэртээтим диэн наһаа үчүгэйдик бэйэтин бэйэтин үтүөтүн өҥөтүн наһаа үчүгэйдик классификациялаабыта. Ким да таарыйбата, эһи да таарыйбат, ким да таарыйбат. Тоҕо таарыйбаккытын тоҕо булбаккытый, кыраха таҥнаһыйдары тоҕо булбаккытый хайдах ыйытаат. Онон буола биһи уйааччылар ол маннык кими да кэлэн дьиэттэн мөҕөн этэн барар санаабыт суох. Ол гынан баран биһиги бэйэбит өйдүүбүтүнэн мин балайда киллэ саатым. Мин буолларбыт кинигэҕэ Онтон Ойуунускай киин киин туохха архыыпка баар. Бары докумуонна билиги истэһин манан. Кэннин арыйдахына оһойду бу офистынан диэн саҥаасан ара картаахтар. Итинник условияларын эһэхэ тэрийэҕэ түлү кыахпынан, мин ким да киирбэт, оҥор диэбэт. Ол гынан баран мин оҥорбут байыаха мин төрөппүттэрим дьоннорум Валентина Степановна наһаа киһи этэ. Кинилэр кини вакансияга вакансия диэн быраата оҕото Марика Баһылай иккис диэн киһи Ол туталла аҕыс сыллаах кытары мен төрөөбүт бөдөҥ турар нэһилиэгэр учууталлыы киирбитэ. Ол киһи ийэтэ мен төрөөбүт эһэбэр кэргэн кэлбитэ. Ол дьахтар эрэйдээх икки оҕону ыар оҕону көһөн төрөппүт өстөөх айылҕа өлөөхтөөбүтэ. Инэн Никита баалы Никита соҕотох хаалбыт киһи аймахтыйда диэбитэ. Онтон 38 сыллаахха ол мин эһэм мин аҕам кытта сэргэстээн икки учууталлыы Жобаҕа иһэ кэпсэтэллэр. Уонна мин ийэм мин ийэм уһун тыллаах үлэтин тыллаах ийэм тыллаах истээх буолан тылларын киһи ийэм араатарааны диэн аата уонна Ойуунускайга дьэ наһаа Билион аттан дьэ барыта иитим эрэ. Ойуунускай Ньурба баатын мүлдьү билэр биир маймахтаахпыт көрдүм. Харбахтыыбын наар Мин дьэ Ньургун Баатыры хара үөт диэри мүлдьү билэр. Дьэ дьаҕай дьэ. Мен маллаабытыгар аҕыс сыллаахха ол Үчүгэй диэни Слепцову бу Ойуунускай хаан быраата киин билиҥҥитэ кииристэ диэн биир киһиэхэ эппэккэлэр үөрэн бараабыттара. Ол курдук киһи дьоннорун Ойуунускай туһунан тылы-өһү Ойуунускайга сыһыаннара мин төрүөм инниттэн иһэ хаанын көрөн баарбын. Онон иһин Ойуунускай саҥа тура тула сүүрэ көмүскэҕэ киллэрэн кыахпын Ол киһи уонна туораахана киһи төһө олоҕунан тураахтар гынан баран оҥоробун. Ону иһи улахан ааҕыахпын наада этэ. Онон дьэ бу кэпсэтии олус үчүгэй, өссө тыыннаах тылынан барар, бэйэтин тылбытынан барар, үчүгэй киһи тыллаахтыы, үчүгэй киһи туһунан кэпсэтэх киһи билбэт. Үчүгэй киһи туһунан элбэхтик кэпсэтиэххин наада, үчүгэйи өрө тутуохха наада, үчүгэйи аны хатаан киэргэтиэххин уонна хатаан олохтуохха наада үчүгэйи. Үчүгэйи хатаан олохтоохтоххуна көнө Ону олохтообут. Семен Андреевич ити источнигыгар суруйааччы буоллаҕа. Уонна бу этэр бу көрүҥ офистара, онон организаторы юбилейных мероприятий ааҕар уонна саҥаттан ааҕар кинигэлэрбит этэллэр. Онон биһиги уопсайынан сөптөөхтүк бу икки улахан юбилейбытыгар. Олох бэртээхпит, онон бүгүн бу биһиги нэһилиэкпит кылаабатыгар Андрей Петровичка. Үтүө күнүнэн биирдэ тылаахтарбыт, суруйааччылара бүгүн манныктан биһиги биирдэ тылаахпытыттан Шевченковскай аатынан литературнай музейга кэлэн маннык тэрээһини ыытарга төрүттээх кэрэхсэбиллээх. Билигин киирэн иһэн холобура билигин сэргии көрдүм, холобура ити балаҕан турар. Ити балаҕан оттон биһиги биирдэ тылаахтарбыт Табата уус уонна Алексей Пелесеев туппу балаҕаннара турар эбит. Дьэ ол кэнниттэн дьэ бу улахан уораҕай баар буолбута диэн кэпсээтилэр. Онтон кылгастык билиэнэ кылгаан оттон Ойуунускайга туох үлэлэр бара туралларын билиһиннэрим буквально аҕыйах мүнүүтэҕэ. Ол курдук оттон биһиги нэһилиэккэ Платон Шевич Ойуунускай аатынан орто оскуола баар. Бу дириэктэрэ кэлэн Святослав Васильевич Терен олорор. Биһиэхэ баар Водоастаннас түмэлэ Платон Шевич Ойуунускай аатынан салайааччыта кэлэн олорор Михаил Геннадьевич. Ону таһынан биһиэхэ Платон Шевич Ойуунускай аатынан многофункциональнай киин тутулла турар. Эһиил үлэҕэ киириэҕэ, күүрдээх элбэх многофункциональнай аатыгар да баар, онтон элбэх функциялаах уонна туох баар нэһилиэк кыра тэрилтэлэрэ, кулууба, библиотека барыта онно киириэхтээхтэр. Оттон 2019 сылтан биһиги Алексей Сергеевич Ил Дархаммыт бэйэтин хачыымынан биһиги музейбытыгар туох үктээһин милицияны кэргэнин кытта Людмила Валерьевна бэйэтин дьиэ кэргэниттэн оҥорбуттара. Ол кэнниттэн биһиэхэ дьэ такой механизм барда диэххэ буолла туох реставрациялар кэм-кэрдии ити Дмитрий Сивцев сурун оҥоллоох оҥорбут музейа кэм-кэрдиитэ, конечно, мас оҥоһуктарга үрдээхтик охсор. Иннигинэн тоһорохторо сууллан, эмэҕирэн. Онтон итинник же объекты биһиги алаастарга кыайан булбаппыт. Тидайсын Сергеевич бэйэтэ Максимы көтөҕөн реставрациялаатын кэнниттэн биһиэхэ сүрдээх элбэх предпринимателлэр кыттыстылар, депутаттарбыт кыттыстылар, улахан тэрилтэ салайааччылара кыттыстылар. Онтон ити Платон Шишигинскэй централааһыгар иччиликкэ буолуо, ол онно түбэһэммит ити МПС туттарбыт школата эмиэ биир сууллар түгэҥҥэ киирбитигэр биһиги Ил Түмэн депутаппыт Виктор Николаевич Лебедев уонна улууспут баһылыга Михаил Сууров үптэрин кыттыһаннар реставрациянан билин иккис тыын ылла. Ону таһынан оттон Урут өйдүүрбүт буолуо, бочка боруоннарынан ити муҥха дэлбэрийбитик отун үрэх нөҥүө тахсыылар буолаллар этэ. Билигин буоллаҕына Виктор Николаевич Лебедев аныгылыы тимир дьон сваяҕа түһэрэн чугас муостаны оҥордо ити. Ото хас да миллион обычно туохтар бэйэлэрин үптэрин дьоннор улаханнык биллэрэ сатаабаттар. Ону көрдөхпүтүнэ аҕыйах миллион баҕас итиннэ токутуллубут буолуохтаах. Билигин буолан Итиннэ уотун тардыыта барыахтаах, онтон оччотугар школатыгар уонна төрөөбүт балаҕаныгар туох уот ситимэ баар буолуохтаах этэ. Ону таһынан буквально аҕыйах хонуктааҕыта биһиэхэ Алексей Ильич Еремеев Ил Түмэн председателэ тахсаарыттан именно это вопрос турда биһиги музей государственный ремонун туһунан ол оннуттан ремонт тыаллара түһүүтэ, итиннэ обмораживание үлэлэрэ, онтон киирэр-тахсар этин, ону таһынан оттон биир саамай түмүгүлээх хомуллар диэн музейбыт экспозиция уларыйыахтаах. Ол ону 17 миллионнаах экспозиция дииллэр, аныгылыы интерактивнай. Уонна туох биһи бэйэбит этиини киллэрдибит, итиннэ бэйэтигэр Ойуунускай скверин оҥоруоххайын диэн, уонна итиннэ памятнигын оҥордуоххайын диэн. Онуттан сметаҕа бартын суруйан киллэриҥ диэтилэр, оттон бүгүннэргэ сметчиктэри кытта үлэлии сылдьабыт. Онон эһиил эһиил диир этим кинилэр. Үлэтэ эһиил барыахтаах, ону примерно 4 мөлүйүөҥҥэ оҥороммут киллэриҥ диэн. Бу биһиэхэ түһүктээх биэрбиппитин инвестиция буолар. Чэ, бириэмэ кылгаһына итинник сыл. Оттон бүгүҥҥү тэрээһин тобу үчүгэй аһаҕас кэпсэтии быһыытынан барбытыттан Үчүгэй, онтон өссө киэһэтин эһигини ТРК Азияҕа ыҥырабыт, олунна эмиэ улахан кэпсэтиилэр уонна биһиэхэ уһуллубут киинэ презентацията буолуохтаах. Уонна Михаил Сергеевич баран хаалла дии. Михаил Ильичка кыра сэмэй бэлэхтээхпит, онтон манна Туттарыахпын тириэрдиэххэ буоллаҕа дии. Төрдүө күнүн тэрээһин кыттыылаахтара. Мин былааным бу Олег Гаврильевичтаах баалларына, Семен Андреевичтаах баалларына этэн биэрии. Биһиэхэ сүрдээх кылгас срок биэрдилэр музейбытын экспозициятыгар. Музейбыт концепциятын оҥоһуга биһиги Платон Алексеевич аҕыс кырыытын барытын бу аныгы көрөөччү, аныгы ыччат хараҕыгар дьик гына түһэр гына оҥорон биэрэ охсуохтаах. Ону мин официально бүгүн ыҥырыы ыытабын. Ким туох ханаалаах, ким туох этиилээх, бэйэҕит санааҕытын, бэйэҕит этиигитин биһиэхэ ыытаргытыгар. Ити курдук оннуттан быйыл улахан юбилейдаах ылларбытыгар араас тэрээһиннэр буолуохтара. Ол курдук биир бастыҥ тэрээһиннэр буолуохтаах. Пединституту кытта биһиги музейдар Иван Павловичка үчүгэй, олох үчүгэй экспедиция туруохтаах. Онуттан халайааччылар уларыйбыттар дииллэр, ол гынан ветераннар бытын көрүстүүр биир диye Бэлиэ Дмитриевна Мурунова оннорукку үлэлээбит коллектив бааллар эбит, олох настройкалара күүстээх. Уонна ким Евгений Саевна дьаһал биэрбит курдук иһиттибит уонна турукку билиҥҥи бэйэлэрин проректордара үөрэх чааһыгар проректордара иһиттибит председатель биһиэхэ онон биһиэхэ барыта баар курдук. Онон бэйэбит өттүбүттэн үлэлээтэхпитинэ чөккөөх чулуу дьонун республикаҕа бааллар эбит диэн уонна дьон чөкөөхтөр умнубаттар эбит диэн бэйэлэрин дьонун диэн дакаастыахтарын Онон государственный государственный музейга Ойуунускайы атыннык сахалыы уонна билиҥҥи эдэр киһи хайдах эрэ диэн дии ол онно бу кинигэ элбэх идеяны утуйарга суолталыахтаахпыт. Биһиэхэ буолан маннык наһаа үчүгэй сюрприз баар. Бу тэрээһиҥҥэ бэлэмнэниибитигэр о Ульяна Викторовна Халгаева Ешеркө литературный музей научнай сотруднига миэхэ суруйар наһаа үчүгэй киинэ баар эбит. Саха сирин үөрэҕириитин министерствота тоҕуһуон сааһыгар «Жизнь во имя просвещения» диэн Данилов Дмитрий Алексеевичтан интервью ылбыттар эбит. Иван Павлович Жегусов туһунан үс мүнүүтэлээх киинэ баар эбит диэн эппитэ. Ону билигин биһи көрдөрөр кыахтаахпыт. Уонна манна Яна Даниловна бэйэтэ баар барта дии. Яна Даниловна уонна туран көрдөр Яна Даниловна. Ону бу ровно киирбитэ кини устан хаалларбыт. Олора биһи бары олох убаастыыр учууталбыт буоллаҕа дии. Ону кини бу үс мүнүүтэлээх киинэтэ ровно Министерство образования тоҕус сааһыгар оҥоһуллубут диэбит. Онон дьэ билигин Дмитрий Алексеевич учууталбытын тыыннаахтык көрөбүт уонна кини Иван Павлович Жегусов туһунан киинэтин Торжество национальной политики Советского государства стало открытие 8 октября 1934 года первого высшего учебного заведения республики – педагогического института. У нас в республике для создания высшей школы, образования, развития образования первый шаг сделал, очень большой крупный шаг Иван Пудович Жегусов. Тогда очень было очень сложно, трудно. Начальная школа только создавалась, семилетняя школа ну, начала работать, и, значит, он тогда ставил вопрос, чтобы образованных людей было много здесь, в республике. И поэтому ездил по районам ездил, смотрел, что и как делается, ну, как министр образования. Очень много сделал он. В 1933 году он начал было создавать пединститут. И в 1934 году все-таки он добился открытия пединститута на двух отделениях. Это историческое и физико-математическое отделение и еще учительский институт там двухгодичный. Он очень относился к своим ученикам по-отцовски. Как работник наркомпроса, очень много заботился он, чтобы были свои кадры здесь. Кадры, чтобы росли, он где-то Министерство образования России отправлял людей, там было сказано, типа 6-7 человек в одну бригаду отправил, и с письмом. Значит, если кто-то из них не выдержит испытания вступительное, не отправляйте обратно, прошу вас, им давайте стипендию, чтобы они готовились через год, чтобы они поступили туда в аспирантуру. Вот здесь такая вот требование ставит перед Министерством образования России. Он заложил очень многое для развития образования Якутии и поддерживал, что образование было во всех районах, во всех наслегах. Я поэтому считаю, если вы мне дали глаз, я бы памятник поставил ему, как основателю науки, основателю образования, который в те годы, очень тяжелые годы там были, там еще, значит, репрессии, репрессии и так далее, написали донос, что в институте есть какие-то разговоры против советской власти. Его проарестовали. Потом оправдали его, но когда вышел, долго не мог протянуть, и в 1941 году скончался. 40-летний человек, понимаете, он столько сделал за все эти годы, за 10 лет работы, так много сделал. И я просто его считаю гением. Көрдүгүт? Яна Даниловна улахан махтал кэмигэр итинник интервью ылан хаалбыкка. Ити истибиккэ курдук эттии эмин аҕа эппитин курдук биир улахан үлэтэ ликвидация безграмотности диэни. Кино директор институту арыйар интиһэ үлэтин таһынан кини ликвидация безграмотности ол улахан үлэни оҥорбут диэн. Аны институту арыйан баран кини бастакы ылбыт төрдүн төннөххө оҕо били маннык билигин отсев киирдии аҕара эбиттэрэ, ол иһин кини сразу подготовительное отделение диэн Пединститутка киирэр оҕолору аныгыскы наборга кини уже бэлэмнээн бастакы үрбэһит дьоҕунанар. Көрүн Юрьевич, эйиэхэ микрофон кэллэ. Үтүө күнүнэн Чөркөөх дьоно эргэтэ Уол бүгүҥҥү Чөркөөх күнүн бука барыбытын Саха сирин суруйааччыларын сойууһун аатыттан эҕэрдэлиибин. Саха сирин суруйааччыларын сойууһуттан бу бары киэн туттар киһибит убайбыт Хотон Алексеевич Ойуунскай хараан төрүттээбит уонна харааннаабыт, алҕаабыт тэрилтэтэ буолар. Оннуттан ол үгэс таатталарга даҕаны, суруйааччыларга даҕаны тутуһуллар, кэһиллибэт. Оттон бу баарын эппит убайдарбыт Николай Алексеевич, Семен Андреевич эттилэр. Оннуттан бу Олег Гаврильевич чахчы эмиэ биһиэхэ Таатта дьонугар Ойуунускайбытын киэҥ ытыктыырга нуучча тылынан таһааран, тарҕатан улахан өҥөлөөх. Оннуттан ол ол өттүнэн мин санаабар өссө биир кэпсэтии барыа уонна кини үлэтэ өссө өссө үчүгэйдик сыаналаныан сөп этэ диэн саныыбын. Оннуттан бу Альбина Андриановна тылбаастарынан эмиэ үлэ-хамнас барар. Бу Азербайджанныы тахсыбыта Ойуунускай киһитэ туурактыы таҕыста, Ойуунускай прозата. Онон бу нууччалыы тылбаастан ситимнээн Ойуунускай айар үлэтэ өссө киэҥник баран иһэр, ол иннинэ Шафрановскай тылбаастан Онтон салгыы ити хайысханан биһиги тэрилтэбит Буряттар союзтара эмиэ үлэлэһэр. Оннуттан өйдүүр буолуохтааххыт былырыын Алампаны ыллыыр ыллыыр хоһоон 32 сылынан таһаарбыппыт. Ити бырайыактан Союз тэрээһин үлэтинэн барбыта. Оннуттан бу ассоциация Олег Сидоров кыттыгастаах. Онон уонна Якутск энергия Онуттан мен санаабар Таатта улууһа эмиэ холобур Чөркөөхтөр инник проекка кыттыһарга буолар Ойуунускайга эмиэ инник форматтаах үчүгэй проекта хас томук тылынан тылбаастанан тахсан оҥоруохха сөп. Үлэтин хамнаһын тэрээһинин биһиги тэрилтэбит Союз уйуну оҥоруо этэ диэн этэбин. Оччоҕуна убайбыт аатын ааттаныыга быйыл эмиэ биир дьоһун проект тахсыан сөп. Бу билигин саҕалаатахха киһи юбилейыттан да арый хойутуугу ыһыл бүтүүтэгин оҥоруохха сөп буолуо диэн саныыбын. Оттон бу Нэһилиэк халатта Андрейдаах толкуйдаах көрүҥ, сыаналаах ырытыҥ Гаврил Гаврильевич ити боппуруоһу эмиэ сүрдээҕин интэриэһиргии ыытыыбыта. Онон сүбэбитин холбоотохпутуна үчүгэй проект тахсан сөп. Онуттан салгыы этэр буоллахха, бу Таатта түмсүүттэн Афанасий Иванович Федоров кэлэ олорор, эмиэ биир дойдулаахпыт, экономическай наука кандидата, ол Дьокуускай куорат Таатталарын бииртэһии киһибит. Онуттан бу быйыл Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Николаевич Григорьев улуус түмсүүлэригэр отчуоттаабыта. Онно бу Гея Семеновна баар этэ. Онуттан Таатта түмсүү аатыттан Ойуунускай болуоссатын олохтуоххайын, Аржантина болуоссатын уларытыаххайын этии киллэрбиппит. Онон онтон бу тыллааҕы хардыы оҥоһулунна. Онтон билигин үөһээҥҥи эйгэҕэ кэпсэтиилэр толкуйдар бара тураллар. Онуттан бу Афанасий Афанасьевич бу кэпсэтэ олоробут. Били эмиэ инститивнай бөлөх тэрийэн үлэ-хамнас барыахтаах быйылгы төрөөбүтэ 130 сылыгар Ойуунускай болуоссатын туруулаһыахха, онуттан ол олоххо киирэргэ олох чугас диэн өйдөбүллээх. Онтон бу Николай Алексеевич эмиэ кэпсээн ыыппыт Духовность академията бу маннык проекка өйүөн сөп диэбитэ. Олег Гаврильевич эмиэттэн быһаччы Ойуунускайынан дьарыктанар киһи, кинилэртэн Духовность академиятыгар Андрей Саввич солбуйааччылара буолаллар. Онон Духовность академиктара эмиэ биһиги диэки өйүөхтэрин, үлэлиэхтэрэй диэн эрэнэбит. Ону тэҥэ суруйааччылар союзтара эмиэ баар. Онтон суруйааччылар союзтарыгар таатталар фракциялар эмиэ күүстээх. Ойгу Виталий Ильич кэлэн күүстээх проектааны суруйааччылар бары биир кэккэнэн туруохтара идеологическай боппуруоһугар. Оннуктан бу үлэтин күннээҕи үлэтин хамнаһын Быһанан Андреевичтыын Елена Васильевна ыытыахпыт правление иһигэр. Оннуктан Чөркөөхтөр күтүөккүт Степан Ефремович Сивцев Хамалха Чөркөөхтөргө сотуллубат иэстээх, онон ол боппуруос буолбат сүһүөҕэ диэн Онуттан бу бүгүҥҥү күннэр үчүгэйдик этэҥҥэ бардынар, оннуттан сүрүнэ үтүө түмүктээх буоллунар, холобур Диагностическай болуоссатын боппуруоһугар ыҥырыы инициативнай бөлөх тэриллиитэ бу бүгүҥҥү тэрээһиннэртэн эмиэ саҕаланара Канада курсунан ньымара буолар диэн саныыбын. Олус Эн кэмигиттэн саҥаран да диэн диэн курдук, ол да буоллар мин дальше ыытабын диэххэ. Манна олорор дьон бары сирэ. Холобура, мин билигин остуолга кэллим, онно мин маннык кэлбэтим. Семен Афанасьевич уонна Николай Николаевич Дмитрий Николаевич диэн саахымат уонна Ойуунускай диэн темаҕа дии. Мин буолан барыта өйдөөн хаалбыппын. Менде Тихонович аҕата баара дии. Учуутал Тихон Семенович. Кини буолан кулуупка тыл эппитин кииристиирдэ манна дьонноохтор истибит киһиттэн манна дороҕоллооҕум диye манна кэлэппит. Мин үөрэнэрбэр Ойуунускайга дьиэлэбитим диэн ааҕа истибиккит да ону буолан ити маннык били кыра оскуола туттар этэ. Ону диэн оннук кылаампалаах олорор эбит Ойуунускай онно Тихон Семенович оннук пиарындар буолай эдэр киһи. Ону от түтүгэр маннык ыраас илиистэри ылар этэ. Оны мин кини бөрүөтүн тыаһынан олох сотуппаччы суруйан маннык тыаһынан үөрэтинэн сарсыарда көрбүтүм бу түтүгэр ол барытын урутун туттарар диэн. Тоҕо саахымат диибин. Онно Тихон Семенович эппит мин Ойуунускайы тыыбын уонна тыыбын уонна сүгүрүйэбин диэн. Уонна мин киниэхэ тапталым бэлиэтин биһиккэн саахыматтыа эбит. Онно тапталым бэлиэтин Мэндэ уолбун биэс ааттан саахымакка эрчийдим диэн. Ону ол эрчийиитэ туох түмүктэтэх буолбут диэн. Аха, итиннэ диэн. Оттон билигин саахымат фанаттара республикаҕа биллэр саахыматчыттаргыт паҕалыста. Ити саахымат диэн баран биһи муннуккатаабыт дьоммут дьиҥинэн. Бу биһиги Чөркөөхпүт оскуолата үөрэх сайдыы биһиги буолбута олох чуолкай. Ону буоллаҕына сүүрбэһис үйэҕэ олох хаамыыта бэйэтэ онон көрдөрбүтэ. Саха интеллигенциятын саамай чаҕылхай бэрэстэбиитэллэрэ суруйааччы буоллун, артыыс буоллун, худуоһунньук буоллун, онтон да атын учуонайдар буоллунар, барыта Чөркөөхтөн тахсыбыттара. Ол түбэһиэхчи буолбатах. Онно биһиги оскуолабыт Бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ наһаа саамай сүрүн оруолу ылыһаргар вот ону ону биһи астынан бэлиэтиибит. Бу эбиэккэ буолбут улахан мероприятиеларга барытыгар сүнньүнэн оскуола Ойуунускай памятнигар сибэкки ууруута буоллун, пединститукка истиҥ көрсүһүү буоллун уонна манна төгүрүк остуолга Саха сирин биллиилээх суруйааччылара, интеллигенциятын бэрэстэбиитэллэрэ кэлэннэр кыттыылаах мероприятиеҕа оскуола коллектива үрдээх улахан оруолланна. Аны саамай биһиги аарыма кырдьаҕастарбыт Наум Трифонович Слепцов кэлэн бэйэтинэн кытынна. Бу буоллаҕына билигин иккис кырдьаҕаспыт Виталий Васильевич Сивцев Хатастан анаан-минээн бу төгүрүк остуолга кэлэн кыттан истэн бэйэтин сүбэтин-аматын эмиэ биэриэ диэн Оттон шахматы буоллаҕына ити оскуола үөрэх уонна сайдыы биһигэ диэн этиллэр буоллаҕына ол үөрэх өттүнэн дьиэти барытын эттим. Сайдыы өттүнэн буоллаҕына билигин саахымат дьыалатыгар Чөркөөх эмиэ бу ааспыт сүүрбэһис үйэҕэ биллэр-көстөр оруолу ылбыта. Аҥардас бу биһиги Чөркөөхпүтүттэн Саха сирин, Саха Республикатын алта чөмпүйүөнэ тахсыбыта. Биир да оннуга улуус суох этэ. Биир да куорат да суох. Алта чөмпүйүөн. Вот. Ол иһигэр буоллаҕына өссө хас түгүл төгүл чөмпүйүөннээбиттэр бааллар. Мэнде Тихонович түөрт төгүл чөмпүйүөн, мин бииргэ төрөөбүт балтым Анна үс төгүллээх чөмпүйүөн, Бу Дима Мазурин икки балта киэн чөмпүйүөн кэлэр. Вот. Охотин Женя чөмпүйүөн. Уонна алта буолла да. Вот. Онон буолла биһиэхэ Чөркөөххө дьиҥнээх саахымат династиялара үөскээн тахсыбыттара. Ону таһынан өссө бааллар. Оонньуур кыахтаах дьоннор. Онтон кэлиҥҥи кэмнэргэ ити бары үрүө тарааммын манна бары тарҕаһан хаалан барааламмыт дойдубутугар ким да хаалбакка Чөркөөххө холобура мин 62 сыллааҕы оскуоланы бүтэрэн баран барбытым да ол ыйытама биир да сыл дойдубар олорботум да үлэлээбэтим даҕаны саамай бу олорбут унньуктаах уһун олохпор онтон кэпсэнэбин вот билигин буолла ол Чөркөөхпүт Шахмакка биһигин сөргүтээри гынабыт. Ити Андрей Петрович үрдээх саҥалыы көрүүлээх, толкуйдаах биһиэхэ салайааччы кэлэн өйөөн быйыл быйыл ахсыс тохсус сыла муус устарга Черкесская рапид Мэндэрэ Суһума диэн сахалыы ааттаах турнир ыытабыт. Икки күннээх уонна ол турнирбытын буоллаҕына, кыаллар буоллаҕына сыл аайы оҥоруохпутун баҕарабыт. Онон буоллаҕына оҕо барыта талааннаах, Чөркөөҕө талан хаһан даҕаны уостубат. Онон биһиги хайдах даҕаны Чөркөөхпүтүн саахымат дьыалатыгар иккиһин иккиһин күөдьүтэн өрөспүүбүлүкэҕэ биллиэхпитин наада. Ситимтик. Уонна барыбытын бу үчүгэй мероприятиенэн эҕэрдэлиибин. Тоҕо диэтэххэ, Ойуунускай үбүлүөйдээх сыла, конечно, биһиэхэ Чөркөөхтөргө, Таатталарга эрэ аналлаах буолбатах, барыта өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн Саха сирин, саха норуотун үрдүнэн барытыгар сыһыаннаах. Уонна мин өссө төгүл тоһоҕолоон этиэм этэ, маҕан памятникка да эппитим. Бу Саха сирин бастакы революционердара, бастакы хомуньуустара уонна автономияны тэрийбит дьоннортон саамай уһулуччулара биһиги убайбыт Платон Алексеевич Ойуунускай. Дьиҥнээх учуонай, дьиҥнээх үөрэхтээх, дьиҥнээх сайдыылаах, дьиҥнээх билиилээх уонна дьиҥнээх хомуньуус. Онон биһиги быйыл Чөркөөхтөр сүргэбит көтөҕүллэн үөрэ-көтө улуу убайбыт үбүлүөйүн ыытыахпытын наада. Семен Афанасьевич кытта информация биэрэн баҕарабын. Светлана Дмитриевна махтал. Теманы арыйбыта диэххэ, кырдьык Ойуунускай аата хаһааматы кытта ыкса сибээстээх, ол үчүгэйдик сырдатыллыбакка сылдьар. Кырдьык ити Тихон Семенович ырыа кини куоракка үөрбүтэ чахчы баар актыыга да сылдьар. Уонна Тихон Семенович бэйэтин актыытынан буллаҕына Ойуунускай Чөркөөххө кэлээһин эмиэ Чөркөөххө кэллэҕинэ кинилэргэ таптыыр Оннук өссө оҕоҕо онон өрөөн сытан үлэлээн иһин барар эбит. Онно ол быыһыгар хуруйар иһин ол гынан баран быыс булан буойдаҕына алдьыйары Тиэтээн Семенович эйэтин кытта аахмакка үһү. Тиэтээн Семенович вообще Былыргы таайбыт иһэр диэбитэ. Онтон иһэтин кытта оонньуур. Бу аата Ахмат Таатта иһигэр буотун тыһыынча 800 сыллар ортолоругар уже кэлбит, тэнийбит эбит курдук буолан тахсар. Оннук туһалар, атын да туһалар бааллар. Тихон Семенович ити уолу Мэндэ Тихоновиһы 5 саастаахтан үөрэтэр. Мэндэ Тихонович айдьаһын кыра эрдэҕиттэн Ахматта ылларан үйэтин сааһын тухары Бу Таатта саха ыһыаҕын чулуу хаамыста уларыйыынан тахсыбыта саҕалартан иккис маастар, республика түөрт төгүллээх чемпиона иһин Наум Трифонович Слепцов Чөркөөххө үлэлии сылдьан биһиги оҕолорбут оскуола оҕолорун ааннаттан кини республикаҕа кыайыыга тиэрпитэ. Икки ыһык уһулуччу бастаабыта, оҕолор иһигэр Дымырова Мария Никитична, Протодьяконова Анна Семеновна бастаабыта. Атын элбэх киһилээх эмиэ саахыматчыттар бааллар. Ойуунускай буоллаҕына, уопсайынан саахымат сахаайыгар интеллигенция Сөпөлөөх да оонньуур эбит, Амма Иччигэр оонньуур, күнү уурастар вообще республика биир күүстээх оонньууччу этэ. Күнү уурастар Ойуунускай оонньууллар Улата Ойуунускай эмиэ күүстээх Сэрүттүн. Мин алтыс чемпиону Владимир Таппыров оонньуубун. Өрөспүүбүлүкэ ким ыллаах чемпион? Буоллаҕына милиция полковнига Дмитрий Дмитриевич Максимов Таатта улууһун саахымаччыттара диэн дьоҕус буклет оҥорон бэлэмнээн таһаарда. Бу маны биир бу аҕыйах сэтилээх сигналлар. Ону бу Таатта Чөркөөҕө фармация иһигэр биир хайдах биир биһиги буолалларыттан сүбэлээн бараммыт Октябрьскай нэһилиэк баһылыгар Андрей Петровичка туттарабын көҥүлэ. Биһиги тэрээһиммит 15 күҥҥэ хойутаан саҕаламмыта дии билигин биһиги Азияҕа ыытар дьоннорбутугар билигин сибээстээбит ханнык кэлбит хайдах да тыл эппиккэ барбакка дуо диэн иккили мүнүүтэнэн түргэнник барабыт да иккили мүнүүтэнэн ээ баһаам да хайдах даҕаны телефону киристэ микрофон Альбина Андреевна Оттон кылгастык эттэхпинэ, тылбаасчыт буолар быһыытынан Ойуунскай айымньытын аан бастаан оҕону сылларга саҕалаабытым, онно ити Романов киинэ устубута, онно театртан завлит эрийэн эппитэ, оннук кыра кылгастык быһа тардан тылбаастаатым. Ону хайдах Оччо улуу айымньыттан аһаа мин олох хайдах да быһа тардыбакка баран оҥорор буоллахха барытын оҥоруохха диэн оннук буолан оҥоһуллубута аан бастаан. Онтон театрга турбута, Улуу Кудаҥса Андрей Исаевич туруорбута. Онно гастролга Москваҕа Москваҕа оччолорго Ленинград диэн Санкт-Петербург Ленинград этэ онно сылдьыбыппыт. Онно олох сүрдээх зрителлэр наһаа үчүгдүк ылыммыттара уонна ким Артур Аршавскай диэн онно туох баар этэ журналист сылдьыспыта биһигини кытта телевидениеттан ол буоллаҕына уруккунан сатырбааһын ылан МГУ профессордарыгар көрдөрбүт этэ специалистарга, литературоведтарга, нуучча тылын учуонайдарга олор буоллаҕына туох диэн эппитий бу айымньы Улуу Кудаҥса Ойуунускай олох аан дойду дойду литературатын таһымын таһымнаах таһымнаах айымньы эбит диэн оннук бу Ойуунускай айымньытын сыаналаабыттара аан бастаан. Онтон бу кэнники Александр Македонский Соломон Мудрый бастаабытын уонна Сардаана Платоновна Ойуунская бэйэтэ алҕаан бэйэтэ тулаҕастабыт гыммыта диэххэ Аһаа онно аан туохпун көрдөрбүтүм, оҥорон иһэн рукописпын онно дьэ литературнай тылбаас буолуон эбит диэбитэ. Уонна эн тоҕо мин Альбина Борисова диэн эбиккин тоҕо эн Слепцова буолуохтааххын аҕабын билэр этим ону үтүө киһитэ тоҕо Борисоваҕын диэбитэ. Ото кэргэнинэн Борисоваҕын диэбиттэр Слепцовтара диэн эмиэ улам Слепцов фамилия тоҕо эмиэ үчүгэй фамилия диэн хайда да оннук эппитэ миэхэ маннык кэлин артыыска суруйбут этэ. Онно Альбине Борисович Слепцова диэн суруйбут этэ. Ол иһин били тылбааспын таһаарарбар эмиэ Борисова Слепцова диэн суруйар буолбутум. Онно былырыын дьэ кылгастык эттэххэ ити Гаврил Иванович эттэ бу нуучча тыл тоҕо Семен Петрович биһиги үөрэттэрин ыыппыта. Ол холобур Суруйааччы сойууһун билиҥҥи тылынан эттэххэ Суруйааччы сойууһун проега да буолла. Бу оҕолору үөрэтэн, бу саха суруйааччыларын айымньылара киэҥ эйгэҕэ таҕыстыннар диэн. Онон ол туох уһун соҕус ол процесс диэххэ иһин билэн тылбааска маннык төһө үлэлээбитин иһин бил онно уокка хатыаххын наада, онно бириэмэ наада, онно эмиэ тапсан талан туох айымньыны булан көрөн ону эмиэ оҥоруохха наада. Ол гынан баран билигин туох диэххэ ол ырайы син туохха хаалбата, ол иһин киһи холобура бу үс литературнай институту бүтэрбит Тэртэн Мария Алексеева, Аита Шапошникова уонна мин буоламмыт бу тылбаасчыттар ити суруйааччы союһугар тылбаасчыттар быһыытынан иһитинэн ылбыттара уонна бүгүҥҥэ диэри нашего суох Аита Ефимовна буолла билигин литературнай институкка доцент, эмиэ тылбаасчыттары үөрэтэ сылдьар. Уонна былырыын бу тылбааһын кинигэттэн тахсыбыта, манна бу 400 страницаттан 200 Ойуунускай айымньыларын тылбааһа. Манна кини сэттэ айымньытын тылбааһа киирдэ. Македонскай, Куданса, Куданса, Соломон Муодрай, Ииппит Ньукуус, Сүүс сыллаах былаан, дьэ, в общем, сэттэ айымньы киирдэ. Ойуунускай айымньылара. Ону бу хайдара тылбаасчыт киһи миссията буоллаҕа дии. Онон ол миссиябын толоро сылдьабын диэн уонна бу көхсүнэн буоллум, омук тылынан тахсарыгар диэн онтон эмиэ үөрэбин. Онон бүгүн бу кинигэни дьарыктарга туттарарбын көҥүллээх. Ити Альбина Андреевна бүтэһик фразатын өссө хатылыахпын баҕарабын, холобура, Ойуунускай омук тылынан нууччаттан тылбаастанар дии. Ол иһин ити нууччалыы перевод диэн аата тоһоҕолоон этэр. Ити өссө киэҥ эйгэҕэ таххар үрдэл буолар. Аха. Өссө татаар тылын тахсан сөп. Аха. Тирэ олох аҕыйахтыы мүнүүтэ барбыппыт. Азияларбыт ыҥыран Биир мүнүүтэ. Ытыктабыллаах суруйааччылар, биир дойдулаахтары, дойдуттан Чөркөөхтөн кэллим. Норуодунай театрбыт бырааһынньыгыттан олус үчүгэйдик ааста. Ойуунускай айымньыларын оҕолорго сүрдээх үчүгэйдик ааҕаллар, көрдөрөллөр. Бүгүн киэһэ ол кэнсиэри көрүөхпүт. Дмитрий Васильевич Толстяков. 49 сыллаахха уоттаах эри кэнниттэн бастакы постановка туруорбута киһи туонча Оннук Чөркөөхө норуодунай театр үөскээбитэ норуот ааҕыттан буотун ыраатта. Онон элбэҕи көрсүөхпүнүй. Били суоруна оҥоллоон Күкүр Уус киһитэ Пантелеймон Васильев биһиги Васильевичтарын үөрэппитэ. Онон ити драма, пьеса ититэ тиһэҕэ Чөркөөхтөргө Амтыа иитиэр Дьэ, наһаа да үчүгэйдик эттилэр суруйааччылар. Николай Лугинов олох уларыйыылара кэлэн иһэллэр диэбитигэр хоруйдуохпун баҕарабын. Олег Сидоров Ойуунускайы көмүскүөххэ диэн тылларын иннэ тылы этиэхпин баҕарабын. Убайым Хэмэн Тумат бу Чурапчылар тилик таатты ууһун элбэхтик ыһаабыттарын эппитигэр киһи сөпсөһүөм. Олус баҕарар, хайдах умнуохпутуй кыыһыты хайдах умнуохпутуй баҕарабын. Туох диэн? Дьэ да, бу баһылыктар олоҕут барыта уруккутан Михаил олоролун, Андрей быраатын Үтүгэ сыланнараатыгар Амасан Тааттаҕа редактор киһиттэн интервью ылан туран сиик-сиигэ суох. Уларыйыылар иһэллэр. Николай Лугинов олус сөпкө эттэ. Хайдах гынан биһи Ойуунускайбытын быыһыыбыт, хайдах кинини токуруталларын харыстыыбыт, көмүскүүбүт диэн олус улахан ыйытыы барбытыгар. Билигин бэҕэһээ иллэрээ күн нэһилиэктэр сийиэстэрэ буоллулар. 25 сылтан бу нэһилиэктэр баһылыктара ыстаарсай диэн кэлэр. Оччоҕо биһи Чөркөөхпүт Ойуунускай аатын сүгэр Чөркөөх хайдах буолуой? Ол иһин этии курдуга, таһанаа курдук этэ. Кэлэр ыччаттар баҕар туһанын диэн ыраһанаа, баҕаһанаа, алгыс курдук. Үйэ аннарааччыгар Егор Дмитриевич Николаев Боотурускай улуус кэмигэр Чөркөөҕүнэн Чурапчынан Дьохсоҕо киһитэ баһылыыр. Тибилигин инник уларыйыылар буолуохтара. Даайа-Амма, Чөркөөх, Кыйы, Сөҥнөһүөҕэ. Ол иһин буоллаҕына улуус киинин уларыйыылар губерния эҥин барыы кэмигэр үрдээх бу 30 сылгытыны хамсааһына тыллаата. Онно мин этэбин бу чөркөөхтөрбөр наһаа улаханнык эппэккэ дьээдьэ истэн тураҕын дьэ. Био сыл народнай театр күлэпкиэрэ турар ол. Наһаа үгүрүйэбит. Онно Улуус киинин Чөркөөххө киллэрдэхпинэ, били Ойуунускайбыт аатын хаһан эрэ Той да харчыҥ барыта ааҕар, нэһилиэк барыта. Итиннэ биһиги үлэлэһиэхтээхпит ким эрэ диэн. Өйдөөтүбүт? Аны буллаҕына ити Исидор Бараховынан Тоҕурутуу уоҕаны ити киллэрбитинэн Олег Сидоров улуус күүскэ эттэ дии. Ити наһаа улахан историяны да курдук. Ини көмүскүүргэ эмиэ күлүүстэр баар. Ол күлүүстэрбит наһаа үчүгэйдик эттилэр. Кинигэ таһаар. Ити Альбина Андриановна ким бырааппыт Гаврил кинигэ ылбыт. Ойуунускай аатын Чөркөөх улуус киинэ эрэ буоллаҕына бу ити уонча сыл баар дии. Проегын айа сылдьыттан оҥоруохха Андрей Петрович соһуйбут харахтынан көрүмэ. Ону ылар кыахтаахпыт. Билигин бүгүн түөрт бүлүүгэ көрөрөн эрэ үөһэ бүлүүлэр ылыахтара барытын оҥоруохтаах. Биһиги туох да итэҕэл Ойуунускай диэн Ойуунускай Ол гынан баран хайдыырынан наһаа эһэ санаарҕаабаппыт. Андрей Петрович биһи куруук кэпсэтэбит. Наһаа хатырыктан биһи хаалбакка иһин. Кинилэр чабыл асфальт суоллаах. Билигин кулууппут тутуллуо, спортзалбыт тутуллуо, икки этээстээх өссө биир благоустроеннай дьиэ тутуллуо. Суоруна моллоон кытта Израила Яковлевна. Эн дакылааккын балтыбар куруук махтанарым, бүгүн эмиэ наһаа астынным. Суоруна моллоон икки наһаа үчүгэй астына-астына кэпсиир кыргыттарда алҕаабыт Люция уонна эн. Наһаа үөрөбүн оттон ону эн айа баччааҥҥын илдьэ сылдьаҕын, куруук эн биһиги баһылаах сыһыаннаахпыт. Ити Баҕандас бу мэҥэ тааспытын көрөн туран оҕо уйдуу турар. Эн биһи сыһыаммыт иннэ Сүрдээх элбэх сырабыл барбыта бииргэ турар бырааккын аҕалан билиһиннэрэн хайаан иккини бэтэ турар. Онон ити Ойуунускайы быыһыырга ити икки күлүүһү эттим. Аны наһаа үчүгэйдик эттэ бу ким? Убайбыт Иван Митяхан. Чөркөөх оскуолата 100 хас аайда 100 100 сылын Ааһа, эн оскуола дириэктэрэ билэҕин. Ону буоллаҕына бу легендарнай мин аҥабынан киэн туттабын. Биир уон сыл бу оскуолаҕа биир уон сыл учууталлаабыт саамай легенда буолбут быыбыстара кэлэн олорор. Эдьиийим Варвара Федоровна, Альбина Алексеевна, Людмила Романовна астынабын. Аны барҕам ийэм табаарыстара Курага Виталий аатын мин мин эн ааккынан миигин ааттаабыттар үһү диэн этэллэр. Онон ити мин күрүөсүнэ киһим олорор. Күрүөммүт тамаарытыгар Үчүгэй баҕайы. Чэчирди кылгыһа киһи наһаа улахан маннык санаа тахсара кэпсэтиитэ үһүккэ ааттаах Андрей Петрович өссө биһиэхэ аттайыахпыт. Бары дьоллоох буолун, доруобай буолун. Бу мин оҕом аргыһын Чөркөөххө төннөн билиһиннэрэн, кэнсиэргэ кыттан, манна иҥэн хоһоон айыахтааты, бириэмэбит тиийбэтэ, онон барыта этэҥҥэ буоллун, дьоллоох буолун бар дьонум. Биһиги манна тыл этиигэ суруктарбыттартан Маргарита Алисовна хаалла. Бүгүҥҥү чөккөх тэрээһинэ наһаа үчүгэйдик туттан саҕаламмыта, наада сата Бу ити сомоҕолоһон тахсыы диэҥҥэ этиэхпин баҕарабын уолаттарга сэбиэскэй былаас олохтуурга Таатта иһиттэн историяны хаһан тоҕус наркомнаахпыт, икки правительство этибит. Онон биир кыра улууска наһаа элбэх киһилээхпит, ол ааттарга ааттара үктэнэ сылдьаллар. Ити Иван Федорович саҥа хаһан сылдьар, холобура, Алексей Бояров мээнэ тахсыбакка сылдьар эмиэ Федорович элбэхтэр итинник дьоннорбут. Тоҕус киһи өссө ким Мария Афанасьевна Решетникова ким Ойуунускай сүрэхтээн Билингэн үөрэҕэр ыыппыт киһитэ сахалартан бастакы үрдүк үөрэхтээх Билингэн бырааһа ити дьоннорбут уонна доруобуйа харыстабылын эмиэ наркома буола сылдьыбыта. Үс доруобуйа харыстабылын доруобуйа, үөрэх уонна социальнай харалта образованиелара туохтара наркомнара билиҥҥиттэн миниистирдэрдээхпит. Олорбут барыта күлүккэ сылдьаллар, ол иһин барыта уонна да атыттар диэн тыллар кэллэрин Ол дьоннорбут таххар кэмнэрэ кэллэ, ону таһаарааччылар холобура бу биһи көлүөнэ буолабыт, ол иһин күүскэ ити өттүгэр үлэлиэхпитин наада уоннаттан урут уруккаттан биһиэхэ саба түһэллэр. Биһи наһаа улахан дьоннордоохпут, ол иһин биһигини самнары баттыһар курдук, ол иһин дьоннорбутун көмүскүүр, тулус дьоннорбут, билигин субарааччыларбыт сөмүстэрин бэрэссэдээтэлэ этэр Владимир Владимирович бэйэбит оҕобут. Биһи эргиччи хайдах баҕарар дьоннорбутун көмүскүүр кыахтаахпыт. Ол иһин итинник ааттартан куттаммакка, хорсуннук ханнык баҕарар кэпсүүлэргэ салайыахпытын наада. Ону барытыгар доруобуйаны баҕарабын, ситиһиини баҕарабын. Билигин оттон мин түмүк оҥоробун. Иһэ буолла диэн өйдөтөөтүбүт смысл понятно барытын киһи олоробут сөп. Бэҕэһээ буолан туохха ырыттабын үлэбинэн съезд глав Республики Саха-Якутия в одном месте итиччэ элбэх көстүүмнээх женщина көрбөтөх ыраатта иннэ. Онно биһиэхэ биир үөһэ күлү этэринэгин аттаабаппын главака кэлэн Кулаковскай институтун экспедициятын көрөн баран Барахов туһунан бар дуо диир. Ону буолана туох биһиги Кулаковскай институтубут дии кинини кинини дьарыктанабыт. Хайдах саамай уһун киинэ дьарыктаммаккытый Бараховынан диир. Ону биһиги арый атын таатталар. Холобура, мин үөһээ Бүлүү умайар уота ылын диэн ыллаабаппын. Хайа даҕаны таатта эр киһитэ кытаргыммат. Биһи у нас совершенно другой менталитет. Ол иһин биһиги суолбут эмиэ атын буолуохтаах. Ол туһугар күүскэйбит барыахтаах. Бу Семен Андреевич эппитин курдук источниктартан саҕалаан. Биһиги былыр-былыргыттан үөрэҕи ылбыт уонна наукаҕа чугас оҥостубут диэн. Ол иһин бүгүн бүгүҥҥү төгүрүк остуол Семен Андреевич эн тускунан этаай көрөҕүн. Бүгүҥҥү төгүрүк остуолга биһиги олох махтанабыт. Биһиэхэ ыйдылар бу улахан дьоннорбут. Ол иһин сүбэ-саргы төгүрүк остуол этэ. Источниктарын көрүҥ диэн Семен Андреевич. Это писатель источниковед диэн аҕыйах даже суох диир. Холобура бу Лугинов буолан сразу вопрос турарда биһиэхэ киһи аймах кэскилэ кэскилин саҕалааһын дуу? Ойуунускай диэкиннэҕэ эбэтэр бу былааҕы киллэрин дуу диэн конкретно вопрос туруорун диэн. Хас биирдии киһи эппитэ барыта. Холобура бу Совнарком ити Олег Гаврильевич повторяет, хас биирдии эппит киһиэхэ итини биһи барытын суруннубут уонна бу юбилейнай сылга бары аһа концепция суруйан баран онтон саҕаланар эбиттэн буолар диэн да итинник онон былааннаах кэлбитэ Андрей Петрович биһиэхэ араас өттүгэр сүбэ-саргы төгүрүк остуола буолуохтаах билэ онтон хайаан даҕаны тугу эрэ тутан барыахтаахпыт диэн. Онон ити күлүүстэргитин барытын суруннубут. Уонна оттон билигин барыгытыгар махтал, өссө да кылгастык наһаа үөрүбүт биһиги Альбина Андриановна бүгүн биһигини убаастаан кэлбитигэр диэн улахан дьоннору аҕайахпыт иннинэ Билигин биһиги Азияҕа барабыт, онно Иван Васильевич Попов туттара кэлэллэр. Массыына кэтэһэн турар, аймахтара баар буолуохтара, режиссер бэйэтэ, онон уопсай хаартыска түргэнник түһэбит уонна барыбытыгар махтал тэрийээччилэр ааттарыттан.